Di mana? Mana? Di ada. Ada. Ini nama adekku. Adekku nah. Adek Enes. Itu apa Dek Apeng? Terus dibuka lagi. Ayo dibuka. Oh itu isinya ada apa aja Dek ya? Good gitu. Oh. Yo, itu buka. Itu apa? Mangkok. Itu apa, Dek? Tempat minumnya siapa? Tempat minumnya siapa itu? Loh. Jadi ini adik kok malah dijajalin Apeng. Dibantu sama tante gendon. Ayo. Isolasi ya. Isolasi.